bulan yang telah lalu, termasuk wettutta mopa engka ilaleng wettanna tomatoatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Termasuk ri wettutta biccu, termasuk ri wettutta kallolo, anak dara, nikmat yang telah lalu. Yang kedua, narekki Puang Allah Ta'ala pappinyameng mattengngangnge irasakang makkokkoe. Agi-agi irasakang makkokkoe, pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, Pak. Iyena pappinyamenna Puang Allah Ta'ala makkokkoe tapake makkita. Betul? Iyena pappinyamenna Puang Allah Ta'ala makkokkoangnge tapake marengkalinga. Iyena pappinyamenna Puang Allah Ta'ala makkokkoangnge tapake mabbicara, upake mabbicara. Iyena makkokkoangnge pappinyamenna Puang Allah Ta'ala pajokkai tollao ko masigi'e, salawi jama-jama cinampe'ta na tollao pangoloi ati macinnotta ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Pappinyameng maraja iya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Na seddi tu tanra pammase maraja nabbereang Puang Allah Ta'ala ko atanna ri lino. Siapa saja, entah dia orang kaya, entah dia orang miskin, yang jelas seddi pammase maraja nabbereang Puang Allah Ta'ala ko atanna ko lino. Iyako engka tau ko lino tuli simata masagena pappeneddinna jamai pakkasiwiyangnge, yakikki pammase maraja itu, Pak. Tuli masagena pappenedditta lo massafari, pammase itu, nasaba engka mato tau de. Betul? Jadi seddi tanra pammase maraja nabbereang Puang Allah Ta'ala ko idi, Pak. Iyako engka tau tuli simata masagena seddi pappenedditta jamai pakkasiwiyangnge. Marommo malomo seddi watakkaleta pegau'i pakkasiwiyangnge. Ifaroko alekke'ta, ipasuju ulutta, tafangolo ati macinnotta nasaba darari sesena Puang Allah Ta'ala. Pammase maraja iyatu, Pak. Sebaliknya, paccalla tosi. Seddi to tanra paccalla maraja nabbereang Puang Allah Ta'ala lao ri atanna. Iyako engka tau tattutu atinna de name mangkalinga fangaja deceng ri tujunna agama. Idakwai matu ustaz e sinasalahkang. Maka je tedde tu ustaz e maddakwah. De je na matedde, iko je cia mainga. Paccalla maraja, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Yakko narengngi Puang Allah Ta'ala lasa ko lalenna atitta, yakko napamate Puang Allah Ta'ala atitta, fazadahumullahu marada. Fede natambai lasatta atitta Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Paccalla maraja itu. Paccalla maraja, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yakko atitta napamate Puang Allah Ta'ala. Ibu, kira-kira ko makkutanaka, yakko bennengnge engka alebbi-lebbireng, suatu pilihan tega kira-kira talebbireng, buta mata dibanding buta mata hati, buta atitta? Tongemmo. Kira-kira bennengnge engka pilihan, tega kira-kira talebbireng, buta matatta siseng, iyare'ga atitta napabuta Puang Allah Ta'ala? Tak gilissi. Onna ilebbireng naseng buta matae, Ustaz. Bagi orang yang beriman, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi orang yang beriman. Tapi selain daripada itu, tentu lain jawabannya. Bagi orang yang beriman, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, seakan dia berkata, "Eh, Ustaz, aga angke'na sininna waramparakku, pakkitakku, lanro aleku, yakko de umareppe ri Puang Allah Ta'ala." Natania gara-gara waramparang, Pak, pareppekiki ri Puang Allah Ta'ala. Tania gara-gara waramparang to sogi, mega waramparang to tama masigi, tania. Dena makkeda maega waramparang to tama teko masigi, Pak. Bennengnge syarat utama masuk ke masjid untuk berjamaah, persyaratan utama adalah kesehatan. Sininna tau liwa e galakna tama manenni ilalenna masigi. Betul? Betul. Yakko irite egana bola, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, de nakkeda sikomi tau hadir ko masigi. Tania nasaba atanrengeng pangka jabatan patamai teko masigi'e, Pak, jamai pakkasiwiangnge. Makanya saya tadi bertanya, bennengnge engka alebbi-lebbirenna, Pak, tega talebbireng, buta matatta iyarega atitta napabuta Puang Allah Ta'ala? Orang yang beriman pasti menjawab, "Eh, Ustaz, taroni buta matakku dibanding atikku napabuta Puang Allah Ta'ala." Bennengnge engka pilihan. Bahayanya aga, Pak? Iyako matatta mopa napabuta Puang Allah Ta'ala, de'gaga masalah. Paling-paling de'mi tuli makkita. Tapi de'na cedde tau uruntu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, buta matanna, naiyakia pakkafala akorang. Betul? Iyako matatta napabuta Puang Allah Ta'ala, Pak, insya Allah engka jaji, iyako tabbukka moi atinna, jamaah yang dimuliakan, de'na cedde uruntu wettukku tuli lao mammusabaka, Pak, ye, sampai juara satu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tau buta, qari, qariah, tunanetra. Manessa buta matanna, tapi tabbukkai atinna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya tosiko atitta napabuta Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na de' siseng je iyaga yaseng cocok, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Manessa parenta Puang Allah Ta'ala ilulu to. Makkeda gurutta, mabbali bola bawang mo tu. Maka hati perlu dipelihara, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka pantas jika Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma bikum min ni'matin faminallah." "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Semua apa yang kamu rasakan, agi-agi taita, agi tarasakan, agi tangkalinga, agi-aginna, bini'matin adalah nikmat, faminallah, yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga agaga kajajiang ku wanua lino, Pak, Bu, sangadinna kajajiangngi biiznillah, terjadi atas izin dan kehendak Allah. Nasaba duang rupa tujuki idi. Engka agaga kajajiang situru elo'ta, engka totu agaga kajajiang de'na situru elo'ta idi rupa tauwe. Na iyami maderri masyahoro natarima tauwe iyaro kajajiangnge situru epi elo'na. Maderri natarima masyahoro. Tapi kapan terjadi dalam hidupnya yang tidak sesuai dengan keinginannya, maderri maddareke. Contoh, agaga situru elo'ta, nabbereang Puang Allah Ta'ala contoh to melo sogi. Bu, tega tapile nyameng iyarega senna, kasiasi iyarega sogi? Mannessa sogi. Berarti ko narekki Puang Allah Ta'ala asogireng, berarti sesuai dengan keinginan kita. Iyami maderri masyahoro natarima tauwe. Apa sesuai dengan keinginannya? Kalau kita bisa menerima, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kekayaan bentuk ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, kita mampu terima. Pertanyaannya, yakko nabalei Puang Allah Ta'ala onnangngi asogiretta to melo sogi, tappa napakkasiasiki Puang Allah Ta'ala, yulle matoga tarima masyahoro sebagaimana kita menerima Allah kasih kita kekayaan? Bisa, Bu? Terkadang okko di rumah dareke. To melo maneng madising, to melo sehat, alhamdulillah. Berarti sesuai dengan keinginan kita, sehat, napasehaki Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika kita mampu menerima kesehatan dalam bentuk ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masyahoroki, bahkan maderriki takkalupa gara-gara kesehatan yang diberikan oleh Allah. Apakah kita juga mampu menerima kalau Allah uji kita dengan penyakit, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, kita mampu bersabar atas apa yang Allah berikan? Kamakkutana, Bu. Ibu, kira-kira ko malasa-lasaki, Bu, tega maega dareketa iyarega istighfarta? Kira-kira ko malasa-lasaki, Bu, tega maega istighfarta iyarega dareketa? Dareketa. Namanya mamatto je ko maddareke, Ustaz. Iya agagae, Pak, Bu, yang terjadi dalam hidup kita, degaga pakajajiangngi sangadinna kajajiang biiznillah, atas izin dan kehendak Allah. Makanya itu, Pak, di dalam sholat, ri wettunna pura niakka katabbere mammulangi, sewaktu kita baca surah Al-Fatihah, ada kalimat persaksian di hadapan Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini adalah kalimat persaksian di hadapan Allah. Aja tabaca bawang iro, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Patembusi ko lalenna atitta, "Iyyaka na'budu," hanya kepada Allah kita menyembah dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. Hanya kepada Allah kita menyembah, nasaba de memang matto gaga wedding yonri mappasanre idi rupa tauwe sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kira-kira ko makkutanaka, Pak, tegaki kira-kira melo mappasanre ri saliwennai Puang Allah Ta'ala? Waramparangnge. Makkeda gurutta, siaga ittamu melo mappasanre ko waramparangnge, na waramparangnge, Pak, Bu, tabe, yako tania iko salai waramparangnge, maka harta yang akan meninggalkan kita. Siaga kira-kira ittata to melo mappasanre ko waramparang, melo tonri mappasanre. Riasengnge waramparang, Pak, iyako tania idi salai, alena salaiki. Ataukah kita bersama harta kita meninggalkan dunia ini? Akkitani okko Palu. Akkitani okko Masamba. Akkitani okko Aceh. Tania si alena salai waramparanna, tania si waramparanna salai, bersamaan harta tertimbun dengan tanah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi tu makkeda gurutta, yakko natuju-tuju ku deceng, aja mu tappakeru bawa je bangi musombong. Betul? Yakko natuju-tuju ki deceng, aja mu je tau sombong ladde, manangka tonga je tu tau, Pak, Bu, nappi sogi-sogi cedde, napakatuna je aga tauwe. Napakariawa je aga tauwe. Bu, Pak, riasengnge waramparang, makkedai gurutta. Yako engka tau ko lino sombong gara-gara waramparang, na sombong ka tau makurang siri. Magi na makurang siri? Nasaba tania agaganna nasombongkang. Engka ga pale agagatta idi ko wanua lino, Bapak Ibu? Degaga. Ri wettunna seddi anana peccu messu mita tajang okko lino, tak sehelai benang pun yang kita bawa. Apalagi potto burung. Tak sehelai benang pun yang kita bawa, apalagi Pajero. Apalagi Alphard, apalagi Avanza. Na de memang matto tu pale gaga agagatta idi ko wanua lino, Pak. Nasaba semua akan hancur, semua adalah titipan dari Allah. Apa yang ada di bumi dan apa yang ada di langit, semua dalam genggaman Allah dan hanya titipan Allah. Kalau Allah berkehendak, Pak, mau mengambil apa yang Allah titip dalam hidup kita manusia, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu menghalangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu pun kehebatan manusia di dunia yang mampu membendung kemauan Allah. Pasti kajajiangngi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu, hanya kepada Allah kita menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. De memang matto tu gaga wedding yonri mappasanre idi rupa tauwe, Pak, sangadinna okkomi Puang Allah Ta'ala. Iyaro waramparangnge, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, biasa mo makkita matakku, Pak. Engka tau ri wettunna tuo ega paga waramparanna. Asugirenna luar biasa, tanrena pangka jabatanna. Iyako siruntuki, iroko-rokoki, iya mamau limanna onro egana agaganna, batena ipakalebbi. Sisenna pole mate-matena, sicappa kanuku loto, de gaga agaga ipasilemmekengngi nonno ri kuburu'e. De gaga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, isalai maneng pale. Pantas jika Allah dalam Al-Quran mengingatkan kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Takkalupakang maki, Pak, Puang Allah Ta'ala paringerangiki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Naperingarai Puang Allah Ta'ala, Pak Bu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kullu, semua, man 'alaiha, yang kami ciptakan, kata Allah, di dunia, fan, akan binasa. Semua yang kami ciptakan, kata Allah, akan binasa. Berarti ko makkeda Puang Allah Ta'ala semua, iya maneng. Aga maksudna iya maneng? Berarti waramparatta hancur to. Bolata hancur to. Kendaraan mewah kita hancur to. Beneta hancur to. Lakkaitta siakkada-kada ini. Hancur maneng, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua akan hancur dan binasa. Tidak ada yang kekal di dunia. Apa yang membuat kau sombong di dunia? Tidak ada, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Wa yabqa, yang tidak akan pernah hancur selama-lamanya. Wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, hanyalah kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat apa lagi yang engkau mau dustakan? Iyana ria, Pak, terus terang, maderrika makkukutana, iyaro tau teae paroko iya lekke'na. Tau teae.